Umama uRose Nana Mamfengu wazalwa ngomhla we-15 kuJanuwari ka-1940, ezalelwa kwindawo ebizwa ngePort Petersburg eDumbe, KwaZulu-Natal. Yena uzalwa ngabangasekhoyo umama uMambatha kunye notata uSikhosane. Ungumntwana wesithathu kubantwana abahlanu kwelo khaya. Yakhula, yaqingqa, deske yacathula, yahamba intombi enkulu. Kwafika ithuba lokuba ahambe abheke esikolweni, nalapho amabanga phantsi akhe wathi wawenza kwalapha eDumbe. Ngenxa ke yeemeko zobomi zangakwazi ukuqhubeleka nesikolo. Uye walisingela ikhaya ke, wahamba waya kuxelenga kwanyama kayipheli kuphela izinyo lendoda eJohannesburg. Uthe kanti ngeso sigqibo uhlabe ekhangele, kuba apho waye wabona lisoka elaze lamthatha lamenza umama uMamfengu. Wabopha iqina lomtshato ke nongasekhoyo utata uMasayidi awadibana naye kwelo Rhawuti. Bathe ke balizwa ngabantwana.